Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Турхан ялӗнче ӳнер ӑстисемпе ӑсчахсене хапӑлларӗҫ. Вӗсене пӗрлештерекенӗ Алексей Афанасьевич Кокель. Пуш уйӑхӗнче паллӑ ӳнерҫӗ ҫуралнӑранпа 139 ҫул ҫитрӗ. Чей пӳлӗмӗ диплом ӗҫӗшӗн Алексей Кокеле Италире ӑсталӑхне туптама майсем туса параҫҫӗ. Картинӑна Мюнхенри, Венецири тӗнче шайӗнчи куравсене те тӑратаҫҫӗ. Илья Репин сӗннипе Алексей Афанасьевич Харьковри ӳнер училищинче ӗҫлеме пуҫлать. 1921 ҫулта вӑл унти ӳнер институчӗн пӗрремӗш ректорӗ пулса тӑрать. Ентешӗн пултарулӑхӗ пирки Турханти Кокель ячӗллӗ музее пуҫарса яракан Валентин Сергеев кунӗ-кунӗпех калаҫма пултарать. Кокель ӗҫленӗ хулара, Украина хулинче, Харьков хулине кайса килме те тӳр килчӗ. Унти Алексей Афанасьевич, Афанасьевичӑн япалисене, унӑн хӑй усӑ курнӑ япалисене, унӑн картинисене, унӑн ӳкерчӗкӗсене Турханти, Турханта уҫма хатӗрленӗ музей валли илсе килнӗччӗ. Эп шутлатӑп, вӑл вӑхӑтра эпир ӑна питӗ вӑхӑтра туса ирттернӗ. Мӗншӗн тесен халь паянхи кун эпир унтан инке илсе килейместпӗр. Пирӗн ним пӗлме хут татки те памаҫҫӗ. Паллӑ ӳнерҫӗн ытти пӗртӑванӗсем те маттур пулнине палӑртать Чӑваш патшалӑх университечӗн профессорӗ Леонид Таймасов. Кокелӗн тепӗр пултаруллӑ пиччӗшӗ вӑл Герман, епископ Герман тетпӗр, Георгий Афанасьевич Кокель питӗ пултаруллӑ ҫын пулса, вӑл епископ кӑна мар, ҫав тери нумай пӗлӳллӗ ӑсчах, ҫак кокельсем нумай ӗҫ тунӑ. Ну, эпир тӑратпӑр халь вот кокелӗсемпе ҫыхӑннӑ ҫурт умӗнче. Ку ҫурт, эп ӑнланнӑ тӑрӑх, вӑл Иван Афанасьевич никӗсленӗ ҫурт. Питӗ пултаруллӑ хресчен пулса, вӑл кокельсен тоже ҫемйинченех, пӗртӑванӗ кокельсен. Турхансем кокельсене манмаҫҫӗ, вӗсемпе мӑнаҫланаҫҫӗ, вӗсен ятне ҫӳле ҫӗклессишӗн нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Пирӗн ялта халӗ Кокель хӑй ҫуралнӑ вырӑнта музей тума палӑртнӑ уже ӗҫсем пуҫланнӑ ӗнтӗ, пыраҫҫӗ. Кунта пире малашне пысӑк савӑнӑҫ, мӗншӗн тесессӗн Турхан ялӗ пӗтмест. Турхан ялне ытларах пӗлме пуҫлаҫҫӗ, туристсем килме пуҫлаҫҫӗ. Кокель ячӗ вӑл паян куна Турхан ялӗшӗн кӑна мар, республикӑшӑн та тата Раҫҫей шайӗнче те питӗ сумлӑ ят пулса карӗ, хӑйне евӗрлӗ бренд тесе те калас килет. Кокельсем пирки паян вӗсен иккӗмӗш сыпӑкри мӑнукӗ Николай Сергеев та нумай каласа пама пултарать. Хӗсметре вӑл Харьков хулинче пулнӑ. Ҫакӑ ӑна Алексей Афанасьевичӑн мӑшӑрӗпе тачӑ ҫыхӑну тытма май панӑ. Паллӑ тӑванӗн вилтӑпри ҫинче те пӗрре мар пулнӑ вӑл. Вара мӗне кладбищӗнче масар ҫине ҫӳреттӗмӗр чунпа. Кайран мӗненче вӑл уже утма йывӑртарахчӗ. Ун патне пырап, все, витре темскер унта и так та пур унта. Шыв илет те вара кайса весь тасатӑм, вӗсене киле кӗрсе парап. 2007 ҫултанпа Турханта ҫӗршыв шайӗнчи Кокель пленэрӗ иртет. Унта Раҫҫейри тата Украинӑпа Беларуҫри ӳнерҫӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта алла киҫтӗк тытнӑ 139 автор 1000 ытла ӗҫ сӑнарланӑ. Ҫакӑнпа ҫеҫ ҫырлахмаҫҫӗ патӑрьелсем. Пӗлтӗр хӑвӑрт астӑватӑр хӑйӗн пурнӑ тӗп вырӑнӗнчи кил-ҫурт тӗлне тирпейлесе йӗркене кӗртрӗмӗр. Кӑҫал тепӗр ҫул валли тоже пысӑк плансем пулнӑ. Пӗлтӗр кӑна ҫакӑнта пек 2 миллиона тенкӗлӗх укҫа тӑкакларӑмӑр республика шайӗнче, район шайӗнче ӗнтӗ. Ҫакӑн ҫуртне реконструкци туса йӗркелесе майласа ярас тесе тепӗр пысӑк план пур. Ун валли вот республика шайӗнчен, район шайӗнчен тепӗр 4 миллионлӑх проекта реализовать тумашкӑн те вот пан калаҫнӑ тӑрӑх кӑҫалах может пулса пӗтеймӗ ку япаласем те. Эпир кӑна мӗнле калас айка инҫе хӑварасшӑн мар. Ҫапла вара патӑрьелсем Кокель ҫуралнӑранпа 140 ҫул ҫитнине анлӑ палӑртассипе халех тимлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Олег Цыпленков.